Ke vīkivīkiʻia ʻa e ʻOtua, ko e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sēsū Kilisitō, ko e Tamai foki ia ʻa e manavaʻofa, ko e ʻOtua ʻo e vaikauʻaki, ʻa ia ʻoku ne fakafiemālieʻi kitautolu ʻi hotau ngaahi loto mamahi. Ko e ʻEiki ʻOtua ʻa hoku tauhi, ʻe ʻikai te u masiva ha meʻa. ʻOku ne tuku ke u tokoto he pohuku lau maʻuiʻui. ʻOku ne tataki au ki he veʻe vai ʻoku tafetafe mālie. ʻOku ne fakamoʻui ai hoku laumālie. ʻOku ne tataki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, koeʻuhi ko hono huafa. Pea neongo ʻeku ʻaʻeva ʻi he teleʻa ʻo e malumalu ʻo e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ʻoku ke ʻiate au. Ko hoʻo vaʻakau, ko hoʻo tokotoko, ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu ʻa e kātoanga maʻu meʻatokoni maʻaku ʻi he ʻao ʻo hoku ngaahi fili. ʻOku ke pani hoku ʻulu ʻaki ʻa e lolo, ʻoku fonu mahuohua ʻeku ipu. Ko e moʻoni ʻe muimui ʻiate au ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi he ʻaho kotoa pē ʻeku moʻui. Pea ko hoku ʻapi ʻa e fale ʻo e ʻEiki ʻOtua ʻo lauikuonga. Ke tau lotu. ʻEiki ē, fofonga hifo ki heʻemau kole ni, pea ke ʻaloʻofa ange muʻa ki siʻomau kaungā fononga eni, ko Soane ʻOtuamuʻa Taufuʻi Tuifua, ʻa ē kuo ke ui ke ne hiki atu mei he maama ko eni, tali ia ki he fakatahaʻanga ho kau māʻoniʻoni ʻi he puleʻanga ʻo e maama mo e melino. ʻOku mau hūfanga atu ia ʻia Kalaisi ko homau ʻEiki. fakatapu hono ʻafioʻanga toputapu. Tapu ki he koluse koula Haʻa Melekisēteki. Tapu kia ʻIloa mo Houʻeiki. Tapu kia Malupō, Faingaʻa, Vaengafa, Kaukalaʻuta. Tapu pē mo Langafoʻou, Hautau, mo Haʻataufonua. Fakatapu ki he Tauʻi Lahi mo Haʻa Takilotu. Fakatapu ki he Fahu. Fakatapu ki he Pekia ʻo Toʻomuʻa Tuʻifoʻa, Uitou mo siʻi fānau paea. Fakatapu ki he ongo fāmili. Kāingalotu hono kotoa, sola mo ʻUlulangi, ʻoku tau ʻi Saione he houa ko eni. Ko e taha eni e ʻaho fakakoloa. Ko e misa māvae eni ʻo e tangata pekia. ʻOku ou fie fakamālō mei Uitou mo e fānau paea. Mo e talitali loto lelei ʻa e kau tangataʻeiki pātele. Pea pehē kia kimoutolu hono kotoa. ʻIkai ke ʻi ai ha lea te u maʻu ʻe au. Talu e tō tau e siana ko eni. Kuo mou kātoa, kātoi mai. He fiefia kotoa pē ke fai hono hūfekina. Ka ʻoku ou talitali loto lelei kimoutolu mo e fiefia. Fakatauange ke tau maʻu ha misa fiefia mo māfana. Tuʻa ʻofa atu, mou kātaki mei he kiʻi kamata takusa. Mālō. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Pea ke ʻafio foki ʻiate koe. Ko ena, mata ko e fānau paea, fāmili, siasi, tau fakamāvae ʻaki pē ʻa e mānava fakaʻosi naʻa ku fanongo ki ai. Pili efiafi, hono tākai lolo. Naʻa ne lea atu. Ko ena, tukuange kinautolu ke nau ō. Let them go. Let them go. ʻOku tau tui fakapapau naʻa ne ʻilo pau pea ne hanga ʻo fanongoa ʻa e lea fakaʻosi ʻa e ʻEiki mei he funga ʻo e kolosi. ʻE Tamai, ʻoku ou foaki atu hoku laumālie. Ko ʻetau lotu ia mo fakafetaʻia ʻa e moʻui ʻa Soane ʻo Toʻomuʻa Tuʻifoʻa ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku ne loto pē ke tau ō ā kae folau. Siofia leva ʻetau moʻui, kole ʻene ʻofa pea mo ʻene fai meesi. Fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Tau tuʻa mo taau mo e feilaulau toputapu, ʻamanaki ke tau hanga ʻo feia. ʻO fakamolemole ai siʻane ngaahi tōnounou. Ka ne folau ʻi he melino mo e ʻofa ʻa e ʻEiki, ʻi he fatafata ʻofa ʻo ʻene Tamai. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ko homau tupuʻanga he tui, naʻe tuʻunga he kovinānite naʻe fakahoko ʻi he moʻunga Sainai, ʻa hono fakahinohino hoʻo kakai ke nau fakakaukauaʻi e ngaahi haʻi ʻo e nofo mali ʻi he tui, fakaʻapaʻapa mo e ʻofa. Hanga ʻe he fofonga hifo kia Soane ʻOtuamuʻa Tuʻifua, ko e tamai naʻe feinga tōtōivi ke ʻomi ʻene fānau ki he ʻAfiona. ʻOmi ia ki he ʻAfiona, ki homau ʻapi fakahēvani ʻa ia ʻoku fakataha ai ho kau māʻoniʻoni ʻi he monūʻia mo e melino. Fakatoka ʻemau kole ni ʻia Sēsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ʻa ia ʻoku ne ʻafio mo pule fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻOtua taha pē ʻo taʻengata pea taʻengata. Ko e ʻuluaki konga tohi ʻoku toʻo maʻa kitautolu ki he pongipongi ni, ʻoku toʻo ia pea mei he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea. Pea ʻi he moʻunga ko eni, ʻe fai ʻe he ʻOtua ki he ngaahi kakai kotoa pē ha kātoanga meʻalolo, ha kātoanga uaine kuo fisi, ʻani meʻalolo kuo loloʻi ʻaki ʻa e ngako ʻo e hui, ʻani uaine kuo fisi ʻo sivi ke masivi. Pea ʻi he moʻunga ko eni, te ne folofua ʻa e mata ki ʻolunga ʻo e pulou, ʻoku pulonga ʻaki ʻa e ngaahi kakai, mo e ʻufiʻufi kuo fofola ki he ngaahi puleʻanga. Te ne folofua ʻa mate ʻo taʻengata. Pea ko ʻAtonai ʻOtua te ne holoholo ʻa e loʻimata mei he mata fua pē. Pea te ne ʻave ʻa e manukiaʻanga ʻo hono kakai mei he funga ʻo māmani kātoa. He kuo folofola ki ai ʻa e ʻOtua. Pea ʻi he taimi ko ia ʻe lau ʻo pehē, vakai, ko hotau ʻOtua eni, ʻa ia naʻa tau tatali ki ai. Te ne fakamoʻui kitautolu. Ko e ʻOtua eni naʻa tau tatali ki ai. Tau tomeʻe ʻo fiefia ʻi he fakamoʻui ʻoku ne fai. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. ha meʻa. Ko e ʻEiki pē ʻa hoku tauhi, ʻe ʻikai te u masiva ʻi ha meʻa. ʻI he ngaahi potu mo hoku lau maʻuiʻui, ʻoku ne tuku ke u mālōlō ai. ʻOku ne taki atu au ki he ngaahi veʻe vai tafetafe mālie. Ko e fakalaumālie mapelu. Ko e ʻEiki pē ʻa hoku tauhi, ʻe ʻikai te u masiva ʻi ha meʻa. ʻOku taki atu au he hala ʻo e māʻoniʻoni, pea ʻoku ne taupauʻi hono huafa. Kapau te u ʻalu atu he teleʻa malumalu ʻo e mate, ʻe ʻikai te u ʻūfia ki ha kovi. He te ne ʻi ai mo hono vaʻakau mo hono tokotoko ke maluʻi au. Ko e ʻEiki pē ʻa hoku tauhi, ʻe ʻikai te u masiva ʻi ha meʻa. Kuo ke teu ha keinanga maʻaku ʻi he ʻao ʻo hoku ngaahi fili. ʻOku ke pani hoku ʻulu ʻaki ha lolo. ʻOku fonu maʻuaʻua ʻeku ipu. Ko e ʻEiki pē ʻa hoku tauhi, ʻe ʻikai te u masiva ʻi ha meʻa. ʻOku moʻoni ʻe muimui ʻiate au ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. Pea te u nofo he fale ʻo e ʻEiki ʻo lauikuonga pea taʻengata. Ko e ʻEiki pē ʻa hoku tauhi, ʻe ʻikai te u masiva ʻi ha meʻa. Ko e konga tohi hono ua maʻa kitautolu he pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Paula ki he kakai Loma. He ʻilonga ʻa kinautolu ʻoku tākiekina ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, ko kinautolu ia ʻa e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. He talaʻehai naʻa mou maʻu ha laumālie anga pōpula ke mou foki ai ʻi he manavahē. Ka naʻa mou maʻu ʻa e laumālie fakatamaohi, pea ʻi he tau ʻiate ia ʻoku tau kalanga, ʻApā, Tamai. Ko e Laumālie ʻoku ne kaungā fakamoʻoni ʻe ia mo hotau laumālie ʻo pehē, ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻa kitautolu. Pea kapau ko e fānau, tā ko e ngaahi ʻea foki, ko e ngaahi ʻea ʻo e ʻOtua, pea kaungā ʻea mo Kalaisi. ʻO kapau ʻoku tau kaungā mamahi mo ia, ka tau kaungā hākeakiʻi foki mo ia. Seuke, ʻoku te pehē, ko e ngaahi mamahi ʻo e taimi ni, ʻoku ʻikai kākunga ke tatau mo e langilangi ʻoku ʻene ke fakaeʻa mai ʻo ʻai kiate kitautolu. ʻIo, ko e ʻamanaki tuʻu ʻa natula, ʻoku ne nofoʻaki tali ki he fakaeʻa ʻo e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. He naʻe fakamoʻulaloa ʻa natula ki he muna, ka talaʻehai ko hono loto, ka koeʻuhi pē ko ia naʻa ne fai ʻa e fakamoʻulaloa. Ka naʻe tuku ke ne ʻamanaki pē ʻo pehē, naʻa mo ia ʻa natula ʻe faifai pea fakaʻataʻatā mei heʻene pōpula ki he ʻauha, kae fakahoko ia ki he tauʻatāina fakalangi ʻa e fānau ʻa e ʻOtua. Seuke, ʻoku tau lauʻilo pē ʻoku fai ʻo aʻu ki he taimi ni ʻa e fetōʻeaki mo e langa ʻa natula kātoa. Pea talaʻehai ko ia pē, ka naʻa mo kitaua, neongo ʻoku ta maʻu ʻa e fua tapu ʻa e Laumālie, ka ʻoku ta toe loto kitaua foki he talitali ki he fakakakato ʻo e ohi, ʻa ia ko e huhuʻi ʻo hotau sino. He naʻe fakamoʻui ʻamanaki pē kitautolu, ka ʻo ka kuo hā ʻete ʻamanaki, ʻoku ʻikai ko e ʻamanaki ia. He ka ko ha meʻa ʻoku sio ki ai ha taha, pea fēfē ai haʻane kei ʻamanaki ki ai? Ka ʻo kapau ko ha meʻa ʻoku ʻikai ke tau sio ki ai, ʻa ia ʻoku tau ʻamanekina, tā ʻoku tau talitali ki ai ʻaki ʻa e kātaki. Pehē foki, ko e Laumālie ʻoku ne tokoniʻi ʻeta vaivai, ʻo pehē, ʻoku ʻikai te ta ʻilo pe ko e hā te ta lotua ke hoa mo ʻeta faingataʻa. Ka ko e Laumālie ʻoku ne hūfekina ʻe ia ʻa kitaua ʻaki ʻa e ngaahi toʻe ʻoku ʻikai ke faʻa fakamatala. Ka ko ia ʻoku ne hakule ʻa e loto, ʻoku ne meaʻi ʻa e meʻa ʻoku feiva ki ai ʻa e Laumālie. Koeʻuhi ʻoku fai ʻi he funga ʻo e finangalo ʻo e ʻOtua ʻene hūfekina ʻa e kakai lotu. Kae ʻumaʻā ʻoku tau ʻilo, ʻilonga e kakai ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku fengāueʻaki ʻa e meʻa kotoa pē maʻanau lelei, he ko e kakai kinautolu kuo ului ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. He ko kinautolu naʻa ne toka meaʻi, naʻa ne toka tuʻutuʻuni foki ke nau hokosi ʻa e ʻīmisi ʻo hono ʻAlo, koeʻuhi ke ne taʻokete ʻi he tehina tokolahi. Pea ko kinautolu naʻa nau toka tuʻutuʻuni, naʻa ne ui foki kinautolu. Pea ko kinautolu naʻa ne ui, naʻa ne fakatonuhiaʻi foki kinautolu. Pea ko kinautolu naʻa ne fakatonuhiaʻi, naʻa ne fakalangilangiʻi foki kinautolu. Pea ko e hā ai haʻata lea ʻe fai ki he ngaahi meʻa ni? ʻA, kapau ʻoku kau ʻa e ʻOtua maʻatautolu, pea ko hai tuʻu ke taʻofi mai? Seuke, kapau naʻe ʻikai mamae ʻe heʻene ʻAfio ki hono ʻAlo moʻoni, ka ka tukuange ʻe ia ke pekia, koeʻuhi ko kitautolu fulipē, pea fēfē ai haʻane mamae ke foaki mai mo ia ʻa e meʻa kotoa pē? Ko hai te ne talatalaaki ʻa e kakai kuo fili ʻe he ʻOtua? ʻA e ʻOtua koā, ʻa ia ʻoku ne fakatonuhiaʻi kitautolu? Ko hai ʻa e fakahalaia? ʻA Kalaisi koā, ʻa ia naʻa ne pekia maʻatautolu, kae ʻumaʻā ʻene toetuʻu, ʻa ia ʻoku ne ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ʻa ia foki ʻoku ne hūfekina kitautolu? Ko hai tuʻu ha taha te ne motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA mamahi, ʻa faingataʻa, ʻa fakatanga, ʻa honge, ʻa tākapē, ʻa tuʻutāmaki, ʻa heletā, ʻo hangē ko ko e lau ʻa e Tohi Tapu, ʻoku ʻosi atu ʻa e ʻaho mo e fai hotau tāmateʻi, koeʻuhi pē ko koe. Ne lau kitautolu ko e fanga sipi pē ke tāmateʻi. ʻIkai, ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻoku tau ikuna noa pē ʻiate ia naʻa ne ʻofaʻi kitautolu. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko au ʻa e toetuʻu mo e moʻui, ko e folofola ia ʻa e ʻEiki. Meʻa ko ia pē ʻe tui kiate au, ʻe ʻikai ke mate ia ʻo taʻengata. Ko au ʻa e meʻa kiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Pea ke ʻafio foki ʻiate koe. Ko e meʻa ʻi he Tohi Tapu naʻe tohi ʻe Mātiu. ʻEiki, kolōlia ʻi hoʻo ʻAfio. Ko e maku ʻo e aka ʻo e tukufakaholo ʻa Sēsū. Ko eni ʻa e tohi hokohoko ʻo e toʻutangata ʻo Sēsū Kilisitō, ʻalo ʻo Tāviti, ʻalo ʻo ʻĒpalahame. ʻĒpalahame ko e tamai ʻa ʻAisake, ʻAisake ko e tamai ʻa Sēkope, Sēkope ko e tamai ʻa Siuta mo hono fototehina. Ko Siuta ko e tamai ʻa Pēlesi mo Sela, ko ʻena faʻē ko Tama. Pēlesi ko e tamai ʻa Helesoni, Helesoni ʻo ʻAlemi, ʻAlemi ko e tamai ʻa ʻApinatapu, ʻApinatapu ʻo Nāsoni, Nāsoni ʻa Salamoni. Salamoni ko e tamai ʻa Poasi, ko ʻene faʻē ko Leapi. Poasi ko e tamai ʻa ʻOpeti, ko ʻene faʻē ko Luti. ʻOpeti ko e tamai ʻa Sese. Sese ko e tamai ʻa Tāviti, ko e tuʻi. Tāviti ko e tamai ʻa Solomone, ko ʻene faʻē ko e hoa ʻa ʻUlaiasi. Solomone ko e tamai ʻa Lehopoame, hokohoko mai ʻa Haʻa Tuʻi, ʻApija, ʻAsafi, Sosefati, Siorami, ʻUsaia, Siotani, ʻAhesi, Hesekaia, Manase, ʻAmoni, Siosaia. Siosaia ko e tamai ʻa Sekonaia, ko hono fototehina ʻi he taimi naʻe tutuku ki Papilone. Hili ʻa e tutuku ki Papilone, ko Sekonaia ko e tamai ʻa Salatili, Salatili ʻa Selopepele, Selopepele ko e tamai ʻa ʻApiuti, ʻApiuti ʻEliakimi, ʻEliakimi ʻAsoa, ʻAsoa ko e tamai ʻa Setoki, Setoki ko e tamai ʻa ʻAkimi, ʻAkimi ko e tamai ʻa ʻEliuti, ʻEliuti ko e tamai ʻa ʻElesa, Māteni, mo Sēkope. Ko Sēkope ko e tamai ʻa Siosefa, ko e husepāniti ʻo Malia. Meia Malia, naʻa ne ʻaloʻi mai ʻa Sēsū, ko Kilisitō ko e Mīsaia. ʻE toko 14 e toʻutangata meia ʻĒpalahame kia Tāviti. Toko 14 e toʻutangata meia Tāviti ki he tutuku ki Papilone. ʻE toko 14 e toʻutangata mei he tutuku ki Papilone kia Sēsū Kilisitō hono ʻaloʻi. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻa e ʻEiki. Hiki, hiki kiate koe ʻe Kilisito. Tapu mo e fai tapu. ʻApio eni kimautolu. Fanga fakatapu naʻe fai ʻe Luokilangi, ʻa mai Kolose. Tau fono ʻuluaki tohi, ʻa e tohi ko ia tala ʻe ʻAisea. ʻAisea ko e foha ia ʻo e palōfita ʻiloa. Tala nanu ʻiloa. Ko e palōfita eni ʻa Sēsū Kiliso, naʻa ne hanga pē ia ʻo tala mei muʻa ʻi muʻa. Te ke fakamisi ki ai. ʻO ne fai e fakaafe ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, commandment of the Lord. Koeʻuhi tau lau kau ki he moʻunga, ke hanga ʻatu e ngaahi moʻunga naʻe fakaʻapaʻapaʻi ʻe ʻIsileli. Naʻe hā maʻu pē ʻOtua kiate kinautolu. Ko e moʻunga ko ia ko Monia, langa ai e temipale ʻo Solomone, ʻo tuʻu pea langa ai hono palasi. Moʻunga naʻe hanga ko ia ʻe ʻĒpalahame ʻo feilaulau ai ʻa ʻAisake. Manatuʻi naʻe ʻikai langa palasi ʻa Tāvite ia. Ne maluʻi ʻa Tāvite heʻene fanongo ʻoku ʻafio hono ʻOtua ʻi he tēniti, ka ko ia ke palasi, pea ne fakafisingaʻi ke ʻalu ke palasi. Naʻa ne kole ki he ʻOtua, fakangofua au ke u langa ha palasi. Ko e ʻOtua has a sense of humor. A man to build a palace for God, God who knows everything. But I promise, I allow your son, your own son, to build me a palace. Pea toki langa ia ʻe Solomone. Moʻunga ʻi ʻOliveto, moʻunga ʻi Ketisemani, naʻe fakamaʻu ai hotau ʻEiki. Naʻe lotu ʻa Sēsū he mumuʻa ʻo ʻaho. Koeʻuhi ko e meʻa ʻe hoko mai kiate ia, pea naʻe pehē. Heʻene faingataʻa naʻe pupuha, pea naʻe hoko e taʻataʻa. Naʻa ne kole ki he ʻEiki, kapau ko ho finangalo, tukuange e ipu ni ke ʻalu. Ka ʻoua naʻa fai ka holo fai pē ho finangalo. Hono sino fakaetangata, ʻikai lava e kolosi. ʻOku ne tala ia. Ka ko e hā pē ho finangalo ʻe Tamai. Ka tuku pē ia ke pekia. Moʻunga ʻi Kalevale. Kolosi, kai huli. Fuakava mai ia. Tala ʻe ʻAisea, ko e foha ʻo ʻĒmosi, ko e palōfita ʻiloa. Mountain of the Lord. Is it a mountain? ʻI he tohi ko ia ʻa Nehemaia, vahe 8 veesi 10, tala ʻe Nehemaia ʻa e ngaahi term, ʻa e fakahā, ʻa e fakaʻofoʻofa meʻa ʻoku hoko ki he loto tangata he māmani. Meʻaʻanga ngako, fat, uaine, taʻu 100. Tama foʻi kakai fefine, the naughty women. No fatu ʻi like the wine. Ko e mau fuoloa, ko e mau beauty ia. Tama e motuʻa maʻofanga ko Kalolo. Ko e kananga. Ko e tala ngaahi meʻa ngako ko eni. Ko e ʻOtua, he is a mountain. ʻOku ne invite kotoa kotoa pē, haʻu ki ai. ʻA ia naʻe fai lelei mateaki he meʻa kotoa pē. Haʻu ki he ʻEiki. ʻOku ne hanga leva ʻo fai ʻene fakaafe. Pea ko e pehē ko e mountain, naʻe ilifia ai mo e kakai ko ē ʻene fai ʻa e fakaafe mo e fakamaau. Ongoongo ai ʻi he mate. Moʻunga hanga ʻe Sēsū, hanga ʻe he ʻOtua ko e Tamai, ʻo dismiss ʻa e moʻunga. Ka tau hū kātoa, tauʻatāina mo ilifia, tau ʻinasi kātoa. ʻA ia ʻoku ou tui ko e ʻaho ni. Tau meʻa atu. ʻOtua ko ia ʻe moʻunga ni. Fiefia. Tau tala ʻe Nehemaia. ʻOku ʻikai ko e meʻakai. Ka ko e meʻa ʻoku tau faʻa ʻi ai, ko e tala ia, the greatness of God, mercy and richness to share with us. Ko e moʻunga ʻa e ʻOtua. ʻOku ne fakafeʻiloaki kiate ia. God is the monkey, is a figure of speech. ʻA e uaine, ʻa e meʻangāue ko e hā fua. Ko e tala ia ʻo e moʻunga. Ne fuʻu lahi kakai naʻa nau tolo ʻi mata. ʻOfoʻofa. ʻI heʻetau fuʻu fiefia, we can't put in words. We'll be in tears. Equally when you are so sad, you can't put in words. You'll be in tears. Tala ia he moʻui. Loʻimataʻia e kāinga heʻenau mata. Ko e ʻEiki ʻo ʻana māmani. Haʻele mai ke sevāniti. Ke ne serve ʻa e kakai fakalelei ʻo faithfulness. Faith is our legacy. Faith is our eternal wealth. Ko e tala ʻetau tui. ʻOku tau ʻi heni ke tau fanongo. Tomuʻa, tomuʻa ki he meʻa ko tau sili. ʻE pō ko sili. ʻE tuku ʻa e meʻa ke inu ka Tonga ka na ʻai e uaine. There's the wine. Tau inu pa fevale ko tau loto ʻi he fiefia. We can't put it away. But we face face to face with God. Ko e moʻunga ʻa e ʻOtua, the mountain of the Lord, above every mountain. Tau ʻofa hanga he moʻunga, ko e moʻunga naʻe serve ki he ʻOtua, ke mavahe ia mei he ordinary serve of human being. Serve ko pau ke above. Holy. Te fai service ʻi he ʻOtua. Haʻu mai pē ʻOtua, fakatatau ki he tuʻutuʻuni mo e ʻofa natula, but serve kitautolu, but the mountain of the Lord is God himself. Ko e tohi hono ua, ko e tohi ʻa Paula ki Loma. Ko ia ʻoku ueʻi ʻe he ʻOtua, ko e foha, ko e ʻofefine ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ne ʻomi e Laumālie, ka ke tau manavahē, ka tau kaila kātoa, Abba, Father. Tau monū he taimi ʻo Sēsū, ʻoku ne fakafoki ka mou faikole, mou ui ʻeku Tamai ko homou Tamai. It make us nervous, our nerves sweat. Ke tau hanga lea ki he huafa tapu, ka ko e tala ʻa Sēsū. You call my father as your father. Pea ne tala heʻene tamai. ʻA e fatongia ʻo e tamai ki he fānau. Pea ne pehē, ko e fānau ʻeku tamai, ko e fānau ʻo e matakāinga, fakamolemole, ʻofa. Ko e tala ia. Pea ne pehē leva, ka koeʻuhi ʻoku tau co-heirs. Ko e Laumālie ko ia mo hota laumālie, naʻa ko e kakano. Tau ngafa moʻoni ke tau ko e fānau ʻo e ʻOtua, kaungā ʻea, kaungā mamahi. ʻI he mamahi ʻa Sēsū Kalisito, ka tau kaungā ʻinasi hono kolōlia. Pehē leva ʻe Paula, ko e mamahi ʻoku tau ʻi ai he kuonga ni, he taimi ni, ʻikai hano kiʻi feʻauhi, fakatatau mo e ʻapi pau he kolōlia, kau mountain ko eni. Totonu mai ke tau, totonu mai ke tau kiʻi fai feilaulau. Totonu mai ke tau tupuha. Koeʻuhi ke tuha mo taau. Ka ne pehē leva, ʻe tau ʻinasi he ʻapi ko eni. ʻOku nofo ʻa natula ʻo tali mai. Koeʻuhi naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteu ʻa natula, fakakakato e meʻa kotoa pē, ke tau kai mo inu, toʻu kai mo toʻu kai. Ko kitautolu ko nature is our second mother of whatever. Ko e provides ko ia ke tau kai mo, ke tau ʻilo e ʻEiki. Pea ko e ʻaho mate hangē ko e ʻaho ko eni. ʻE fiefia ʻa e tuʻa ʻo vilingia. Kapau naʻa tau fai lelei ke tau ʻilo e ʻOtua. Kapau naʻa tau taʻetokanga, ʻe tau mo loto. Ka fakaʻuta, ka ko e kovi ʻa natula. Kovi ʻa tautolu ʻetau taʻetokanga. Tau sio kita. Kai he ʻofa ʻi Kana, ʻoku manamanatu, fakafetaʻi, fakamālō. Ko e meʻa ʻoku tala mai. Naʻa ku pehē, Ko e anga ia ʻo e fānau ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻofeina ʻe he ʻOtua. Naʻa mui manamanatu. Pea naʻe hanga leva ʻe he ʻOtua fili ha fāmili pehē ke ʻomai hono ʻAlo ko ia ko e lahi ʻi he ngaahi brothers, mo hono ngaahi tuofāfine. ʻE toe pehē leva ʻe Paula, ʻoku tau ʻilo, ko e taimi kotoa pē ke tau sio ki he tuʻuhala pea ʻai ke tuʻu tonu, tau anga fai mo e ʻEiki. Anga ko eni. Pea ha meʻa ʻoku tuʻuhala ʻo fanga fakatapu, he ʻikai ke kave ʻene tau, he ʻoku hala ʻene tuku. Pea kapau naʻa ke sio fakatokangaʻi, who are you? Fie kakai naʻa nau haʻu mo ʻalu ko ē naʻa fakatokangaʻi nautolu. Ka ʻoku ʻikai ke ueʻi koe. ʻE fakatokangaʻi. Ka ke tuʻu tonu ke kakato ʻene fatongia. ʻOua te tau manavahē. Ke tau sio ki he fakalau pea tau lelei. Tanu. Tala ʻe Paula, tau loto. Ke tau, he tau tui, tau ʻea. Ua fakamolemole pē Paula. Kapau naʻe hanga ʻe Sēsū foaki hono foha ʻe taha pē, ʻe mate ʻo kitautolu. Ko e hā ka meʻa te ne hanga ʻo tau. Ka ko e ʻEiki ko e kotoa mo moʻoni, ʻe te ne foaki. Ia fai ni fakapā, ka tau ʻi mo te ʻEiki. ʻEiki ʻo mai ke mai au. Kosipeli ʻaho ni. Ko Mātiu, manatuʻi ko e Siu. Ko e mahuʻinga taha ʻeni ʻa Mātiu ʻi he kosipeli ʻa e vaku. ʻOku ne ʻai ia ko e ʻuluaki ia ʻa e vahe ʻo ʻene Tohi Tapu. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e tau tuʻu fakaenatula, ʻa e meʻa mahuʻinga ʻi he lolotonga, ʻe first page ʻa e newspaper. Pea leva ʻe Mātiu. Ko e lōloa ange, feinga ke ʻilo ho ʻaka. Ko e ʻaka ʻoku haʻu mei he ʻOtua, ʻalu ki he fāmili ʻOtua pē, pea te foki pē ki he ʻOtua. Pehē ʻe Mātiu. Ko e lōloa e ʻaka ʻi māmani. Ko e ʻeiki ange ʻa e fefine mo e tangata ʻi he society. Tau fanongo ki he toʻu tangata naʻe ʻa Sēsū, 42. ʻOku lava e fefine mo e tangata ʻo moʻui ʻi he toʻu tangata, ʻo tautea ʻi he toʻu tangata. Liliu ange 42. ʻA ia ki he lau ʻa Mātiu, ko Sēsū ia. Ko e tama hā pē ia he tuʻu fakafonua. ʻEiki lahi ʻa e Siu, tuku kehe ʻene ʻOtua. Vaku mo ʻaka. Naʻe haʻu pē mei he ʻOtua, pea te foki pē ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai hono ʻuhinga. Tau kau ki he hā, tau kau ki he hā. Ke tau nofo maau. Faingofua ʻa e akonekina. Faingofua ke tau ʻilo ʻOtua. Hono tolu ʻe Mātiu. Sēsū Kalisito ko e Siu, sio mai. ʻA e Mātiu. ʻOku pōlepole ʻa Mātiu ke tala hono Siu. ʻOku meʻa mai ko ena. Ke u matakali mo meʻa mai ni ai. ʻI ai ko e feituʻu ʻoku mou ʻi ai. Ko e fakatapu. Ko Nātuti, Nafa, Pako, Fuatengoa, Fakatapu, Vavaʻu. Naʻe ʻikai te ke loto mo fili ke ʻalu ki ai, ko e fili ʻa e ʻOtua. ʻO nofo ʻi Lapaha, pea fanongo e tala ʻa e mātuʻa. Naʻe hanga pē he Tuʻi Tonga ʻo ʻave kau tangata mei Lapaha. ʻO tufa ʻi Tonga kotoa. Ke nau nofo ai he taimi hāʻele atu, ʻo nautolu te nau fakafōtunga. Pea ʻai e community ke nau ʻilo, ko ia ko e Tuʻi Tonga. ʻOku ou sio ko ia fanga filōsefa Tonga, tatau tonu mo e ngaahi tala ʻa Mātiu. ʻAve kitautolu tufa ʻi māmani kātoa. ʻAtu mo e tufakanga. Pea ke hanga malaʻi feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Fakatafoki. Kapau ko e fuʻu maka. ʻAi e fuʻu maka, ʻai e limu, ʻai e ʻoliʻoli, kolukalu mo e akua. Nau ʻilo ko nautolu ko e ʻOtua, foki he ʻOtua. Sio ki he fakatupu. Fakatupu nautolu ʻo patu atu ke nau. Mafola ʻi māmani. Ka fima, ke nau toe foki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai e tala ʻa Mātiu. ʻIlo ho ʻaka. Foki ki he ʻOtua. Ko tautolu ko eni. ko ia ʻa ʻAsipeli Haʻa Tuʻifua. Toumoloto ʻi Puka, ʻi ʻAmelika, ʻi Nuʻusila, ʻi Tonga, ʻotu motu. Ko e Tuʻifua kotoa pē. Haʻa Fakakaha. Haʻa e fefine ko ʻUheina, ʻUheina ʻi Lonitoni. Koeʻuhi, ko e tokotaha ʻo e fāmili kuo tō. ʻAtu, ʻatu. ʻApio he fai ʻOtua. Te ne hoko ki he haka ko ē, ki he haka ko ē. ʻO fai lama. ʻO tau hini, ke tau kau atu. ʻUheina mo e fānau. Christopher. ʻOku ʻikai ke mou, ka foʻi tutu te mamahi. Tau ʻinasi kai ko. Tala ko ē ʻa Paula. Toumoloto ʻi Fuka, ka ko e natula. Toumoloto ʻi Fuka, ka tau anga fakafonua. Ko Frau. Ko tau. Mai tala ʻa Mani. ʻIlo ho aka. Ko e ʻaho ʻo e mate ʻaho ko eni. ʻE tala ho aka, naʻa ke ngāueʻi, naʻa ke polepole ai, naʻa ke fie tangata ai, ko e hā fua. Naʻa muka e lanu. Ko ia, ʻUheina. Mau ʻi heni. Toumoloto kātoa ʻa e maheni, ʻa e ngātui, ʻo ui. Toumoloto kuo tō e tangata ni. Tau sio ki he ʻulungaanga ʻo Tomuʻa. Ko e tangata naʻe fie kau pē ki he meʻakai. ʻA e fāmili, naʻe Tomuʻa ʻasia. Ne pole mo ka pele. ʻA ia. Mau tui pē Tomuʻa. Naʻe polepole ʻaki ho Tuʻifua. Naʻe ʻoku pē kia ʻUheina, Paulina Tuli, mo Paula. Mau fai. Ke fakatauange hoʻo ʻinasi he kātoanga ʻa e ʻOtua. It's not about the God, it's God himself. Ne ʻi mai. ʻO ne hanga tatala ʻa e ʻufiʻufi ʻo e mate. Tau tauʻatāina, tau fai mo ia. ʻA ia ko e Tamai māʻolunga ʻi māmani. Meʻa māʻolunga, ko e leva ʻetau ngaahi kole ʻoku fai ki he Tamai ʻOtua. Naʻa tāpuaki fuli pē, Laumālie ʻa Tomuʻa, maʻa kitautolu fānau paea, mo kitautolu hono kātoa. Fakatauange ʻEiki, ke mau lava ʻo langolangó ki he ngaahi ʻofa kuo fai ʻe he Tamai maʻa kimautolu. ʻEiki, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki, ko e moʻui, ʻofa mo e ngaahi lavemeʻa ʻa Soane ʻo Tomuʻa Tuʻifua, ʻe pukepuke fakataha mo ʻemau ngaahi fakamoʻoni ki heʻene ngaahi ngāue naʻe lava ke ne fakahoko mai kiate kimautolu. Ka fakaʻilonga ki he ʻAfio, pea pehē mo kimautolu. ʻEiki, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki, ko e ngaahi vaivai mo e tōnounou ʻa Soane ʻo Tomuʻa Tuʻifua, te nau hoko fakalongolongo ki ke fakamoʻoni ki he fakamolemole angahala ʻa e Tamai. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki. Ko e laka atu ko eni ki he moʻui foʻou. Te ke ui ʻa kimautolu, ke mau kau fakataha mo kinautolu kotoa pē ʻi honau moʻui mo e mate, ko e aʻusia ʻo e fiekaia, faihala mo e nunuʻa ʻo e tau. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Lord, we offer up Sione ʻOtumuʻa Tuʻifoha. You have tested him like a gold in a furnace, accepted as perfect burnt offering. At the time of your visitation, he will shine out as sparks run through the stubble. So will he. We trust in you, Jesus, and your divine mercy. Lord, hear us. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakataitai, ʻEiki, ʻa homau laumālie ʻi he toafa hala kuo ke fai. Maʻu ʻi he ʻAtomuʻa, ʻi he nofo fakaviki ai pē ki he ʻAfio. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ongoʻi fakataha ʻetau ngaahi fiemaʻu, kole mo ʻetau tapa, ʻi he lotu kola ʻetau faʻē ko Malia, hono māhina eni e Lōsālio, pea naʻe moʻui ʻaki ia ʻa e faʻē ʻo Tomuʻa, Malia. Tau lau fakataha, Sitōfā Malia, mo Kalāsia. Ko e ʻEiki, monūʻia koe ʻi he fefine kotoa pē, pea